Is mis Charlotte Bradley agus ghlach mé parts Catherine sa dhearscoil an Cocamilis. Scéile se faoi bhean Catherine agus tá sé géirí suspe go thugad i chéin. So gom sé ar a tréin agus búlann sí le fearr déisteach mína chuisteach éirí. Agus tarlaíonn ordaí ar a tros. Nuair a bhí Brendan ag githe cácha bhí sé chu ufasach le fechanta mar is fuailm im. Bhí ag Brendan gur fuailm im. So nuair a chosa sin githe a cácha sin. Agus béidir go rá sé á ithe ar bheith béidir 3 uair nó 3 go le. Píosaí cácha iní a píosa cácha ní raibh mé ag aisteoireacht tréis tamil, mar bhí sé cho ufas a fechanta. Fiú is mína bhar anis, ní féidir an fechanta ar a ráig sin. Marg siad sé cethir dá leom, ní bheith deis ag lán daoine nachfuil gailge acub, gailge a chluisteáil, go nádara, gailge beo, leiithúil. Daoine a déanú a chud gná trí gailge, ní bheith sin le cluisteáil ag lán daoine in san tíir se. Agus tá sé tábhachtá dar leom.